ақалақь аҳаблаҿы ацагәаны иаартхеит абаҳчатә парк. Араҟа ирҿыцуп алашарбагақәа, атәарҭақәа, ауаргьалақәа, еиуеиԥшым ахәыҷқәа рзы аплощадкақәа. Акәша-мыкәша еиҭаҳауп аиаҵәара, аха зегь раасҭа иблахкыгоу, лашарала еиқәыршәо афонтан. Иахьа ақәа шауагьы арахь иааит ахәыҷы инаркны аду иҟынӡа аҭыԥантәи ауааԥсыра, дара ныҳәа дук ирзаҩызахеит. Аусмҩаԥгатә аартхеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраҟны иҭахаз аибашьцәа рбаҟа амҵан ашәҭ шьыҵәрақәа рышьҭаҵарала. Апарк аартра иалахәын Аҟәа ақалақь ахада Ҭемыр Агрба, амуниципалтә ҵара усбарҭа аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл, иара убасгьы Нижни Новгородынтә иааз аделегациа ахаҭарнакцәа. Урҭ рнаҩсгьы апарк аартра рхы аладырхәт аҭыԥантәи ауааԥсыра. Иахьа узеигәырӷьаша хҭыс ҟалеит. Ауаа рыԥсы хыршьаша, ахәыҷқәа хрызҳаша, ихыҩша, ихыԥаша, абри аҩыза иахьа аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ари абыргцәа иаланхо аҳабла ҿыц ҳазегьы ҳаиқәныҳәоит, ҳазшаз даҳзылԥхеит, егьи ҳгәы иҭаз ҳахьӡеит, Нижни Новгород абри ҟазҵаз ҭабуп ҳәа раҳҳәо, дареи ҳареи еишьара иҳабжьоу пату ақәҵаны, имҩаԥаагаратәы, иҳашьҭанеиуа аҿар иаздырҳаратәы Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа сиҳәоит. Аделегациа иалахәыз апарк ахы инаркны аҵыхәанӡа аиҿкаашьа рбеит, араҟа имҩаԥгаз аусурақәа ахәшьара ҳаракы рырҭеит. Мы уже на сегодняшний день провели ряд мероприятий в социальной сфере, в спортивных состязаниях, по обмену опытом «Хочу стать десантником», обмену опытом образовательных программ, потому что мы подарили VR-оборудование, которое позволяет ученикам школы понять, что такое Нижний Новгород, узнать о достопримечательностях. И также в наших VR-очках тоже есть история о Республике Абхазия и городе Сухум. В начале этого года уже пошёл посыл от президента Российской Федерации Владимира Владимировича Путина, который в лице Сергея Владимировича Кириенко, первого заместителя администрации президента, высказал предложение субъектам и городам Российской Федерации в рамках побратимских отношений ещё больше провести мероприятий и помочь опытом. Для меня это был определённый вызов, когда Юрий Владимирович Шалабаев предложил, что мы своему городу-побратиму, городу Сухум, подарим такой в рамках экопроекта опыт. И мы вызвались, именно выбрали сквер в Новом районе, потому что он показался нам именно социально значимым, и у нас именно есть те пространства, которые мы могли бы осуществить здесь. И так родилась идея именно выбрать площадку Нового района. Акыр шықәса ари апарк кьыс амаӡамкәа иҟан, игәыгәҭажьын. 2014 шықәсазы Аҟәа ақалақь анапхгареи Нижни Новгороди ақалақь ахаҿра аԥсахразы апроект еиҿыркааит. Ари апроект иабзоураны иахьа аҳабла ҿыц инхо ауааԥсыра акыр шықәса ргәы ззыҳәоз нагӡахеит. Ақәа шауазгьы анацәа рхәыҷқәа рыманы апарк аҿы рыԥсы ршьон, аамҭа бзианы ирхыргон, иқәыҩуан агәырӷьабжьы. Ҳара даараӡа ҳгәы иахәеит абри аҩыза апарк ахьадыртыз аҳабла ҿыц аҿы. Ҳара иаҳҭахуп иҳҳәарц иҭабуп ҳәа, избан акәзар, ҳара ҳзыҳәан ари иҿыцу аформатуп. Зегь реиҳа иаҳгәаԥхаз абри афонтануп, акачелиақәа, избан акәзар, ҳхәыҷқәа уа икатаилоит. Иахьа ари амш цәгьара ҳамыхәаԥшӡакәан, арахь ҳамҩахыҵит, апарк ашҟа, избанзар, даараӡа иџьашьахәуп, уахьынаԥшы-ааԥшуа аҭыԥқәа зегьы иҿыцны, ҳара ҳзын иҿыцу иалагароу рацәоуп. Ауаргьалақәа ахәыҷқәа рзын иахьыхәмарша инеиҵыхны аҭыԥқәа, атәарҭақәа еиуеиԥшым, иара усгьы аӡхыҽҽы абра иаҳзыҟарҵаз даараӡа ихазыноуп. Иҭабуп ҳәа расҳәоит ари аҩыза еиҿкааны аҳабла ҿыц аҿы иахьҳамоу. Апроект аус аднаулеит икоммерциатәым автономтә еиҿкаара ақалақь ахаҿра аиқәырхареи арҿиареи рзы амаҵзура. Уи адгылара анаҭеит Нижни Новгород ақалақь ахадара жәларбжьаратәи аекопроект Нижни Новгороди Аҟәеи реиҩызара аиужьра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Все работы, которые были намечены нашими друзьями, коллегами из Нижнего Новгорода, выполнены в полном объёме. Более того, во время проведения работ возникали ещё какие-то дополнительные, непредвиденные работы, которые тоже были реализованы в полной мере. Я считаю, сегодня, да, такой праздник не только для жителей Нового района, но и для всех жителей Сухума. Ещё одна хорошая локация для наших людей, появилась у нас в городе. Действительно, подход был тут такой современный, значит, с использованием высококачественных материалов. Аҳабла ҿыц иаҵанакуа аԥсшьарҭатә парк ахаҿра ырԥшӡан ҳаамҭа кьаҿк иалагӡаны. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшан аԥҵара 16 рзы. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп апарк аартраҟны зегь реиҳа аҳабла ҿыц аҟны зашҭа згәара цқьоу аҩнқәа рынхацәа ишрыҭаз аҳаҭыртә шәҟәқәа. Ахәыҷқәа реиԥш адуцәагьы ныҳәак ирзаҩызахеит ари ахҭыс, апарк аҿы инаиааиуа инатәаны аҳауа цқьа лбаадаразы алшара ахьроуз. Апарк аартра ашықәс ҿыц аламҭалазы ҳамҭак ирзаҩызахеит аҳабла ҿыц ауааԥсыра. Иҟалап урҭ рыбжьара араҟа ашықәс ҿыц аԥыларазы аӡәы агәаҳәара изцәырҵыргьы. Асида Саӷариаԥҳа, Адица Саӷариаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Алиас Амҷба, Аԥсуа телехәаԥшра.